Aluu, tikilluaritsi uuma videomi nittartakkanik piitsisarput sunaana soqaluttualaassavara. Aannginnannguaq. Aluu, tikilluaritsi oqarnittut nittartakkanik piitsisarput sunaana soqaluttualaarniarlugu. Tassa inuusuttuakkasullunga piitsiliortarama, suli tassa piitsiliortarpunga. Tassa inuusuttuakkasullunga tassa ilinniarpara suli tassa ullumikkut tikillugu ilinniariartarpunga. Tassa piitsilioraangama nipigissaqqinnaartarpakka, taava wavinngortinnginnerani ripperlunga immisseqqaartarpunga, taava nipigissaqqaarlugu, taava rippernera peeriarlugu wavinngortittarpakka. Taava soorlu pisiarineqarpat arlaannullu tunniukkukku immiussippat soorlu uku nipilissusaa soorlu imaattoreernikut, inissitereernikut. Piitsiliakka simpeliusorujussuusarput pissutigalugu ungasissorsuunngitsumi ilinniarakku soorlu misissuillunga Billboard aqqut atorlugu uku hitsikujussuit misissuataarakkit sooq nuannarineqarnersut. Tassa tassani paasivara uku hitsit piitsertai simpeliusorujussuusarput soorlu niperpassuit atorneqarneq ajorput. Taava simpeliusorujussuullutik. Assersuutigisinnaavara EHA immiussaa kingulleq eqqarsaqqaalaarat tassani piitsertaani trommit, bassi, taava akustisk guitar kisimi tassa taakku atorneqarput. Taava chorusitaani patiffiallanngulaaginnarlugit. Taamaammat nuannarineqartorujussuuvoq, tikilluarneqartorujussuuvoq. Tassa taamatut uanga piitsiliortariaqassaqarpunga. Ja piitsilioreraangama nipissareeraangakkit nittartakkanik uploadertarpakka. Airbit.com aqqutigalugu tassa uploadertarpakka. Taanna piitsiorfimmi, nittartakkanik piitsiorfimmi afspillereqarpoq. Tassani tusarnaarneqarsinnaallutillu pisiarineqarsinnaapput. Tassani piitsiorfimmi nittartakkanni dollar atorneqarpoq. Taamaammat 50 dollareqarpoq, DKK atorneqarsinnaannginnami tassani. Taamaammat dollariupput, tassa piitsi ataaseq eksklusiviusarpoq. Soorlu ima paasillugu. Asulumilu rippertartoq piitsiliaraq pisiariniuk alla pisiarisinnaajunnassavara automatiskimik piitsiorfimminngaanniit piissoq. Akilereeruniuk automatiskimik e-mailianut nassinneqassaaq. Tassani nassinneqassaaq download linki piitsimut taavalu PDF kontrakt. Kontrakt piitsiorfimmi qanimaqarnersoq atorneqarsinnaapput. Soorlu tassani piitsiorfimmi PayPal-eqaraanni, imaluunniit kreditkorteqaraanni akiliisinnaapput tassani. PayPal-eqanngikkaanni, kreditkorteqanngikkaanni attavigisinnaagama tassani bankoverførselisinnaavutit. Tassani 300 kroneqartarpoq piitsi ataaseq, taava download link nassisinnaasarpara. Tassa piitsiorfik nittartakkanik uanga takutilaassavara qaninnersoq. Nittartakkannut iseruat tassa bigmonster.gl-imut. Piitsiortorukku tassa ima isikkoqarpoq. Tassa aana afspillera tuuginnarlugu appittarpoq. Taava arlaannik nuannarisat pisiarerusutat aalajangerukku add to cart-orukku. Tassa eksklusiv 50 dollar. Taanna toorukku tassa kurvimut ikivoq. Taava akiliiniaruit una toorukku. Una toorlugu. Kreditkortinik akiliiniaruit una tuuginnassavatit, imaluunniit PayPal-imik akiliiniaruit una tuuginnassavatit. Imaluunniit PayPal atorlugu akiliiniarputit. Taanna toorukku paypal.com-imut ingerlatinneqassaatit tassani akiliissaatit. PayPal-eqareersimaguit loginneqaruit, loginneriarlutit ajornanngitsoq aamma akiliisinnaavutit. Taava kreditkortimik akiliiniaruit una tuuginnassavatit. Taava immersorlugu ukua make payment-inissuutit. Taava akilereeruit illit e-mailinnut automatiskimik nassinneqarumaarpoq download link taava PDF kontrakt. Tassa ullumikkut taanna takutilaaginnarniarlugu ilitsersuutilaarlusi qanittarnersoq. Arlaannik apeqqutissaqaruit Messenger attavigisinnaagama, qujanarsinnaavaat. Bye.